Kedamtang ningkan suri hinira ingko ningkan Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum amahang pathek pondet pen. Pening ningkan suri hinira ingko raket home aningkan nang choksi kedamtang arko ni phai hinir ni ingdeng pli amahang kethegarni mesen pen talon pon. Lason si Karbi Anglong Labour Union Central Committee ingdeng pli amahang kethegarni ke chok katalon ponalong maipu mensing rongpi pen kongchunbang rising milikatum pen Karbi Anglong Labour Union alama ingthurpon. Laswapi West Karbi Anglong langsumi pia longpen arphek asai katiki chenga bangphu sarthi ingleng aphan Karbia poho pen archu ponsi manpeng pipon bangsopi ru samson sing intia kumlina king rialong Karbi Anglong Labour Union amahang ke thek ingdeng pli ke choga kek mate him ke dok ing thanpong Karbi Anglong arlo kibinai aham phanga song pulote nilitum Karbi Anglong Labour Union atum henlo lapen ke AEC hin pen kerap kelong len nai angbongke nilitum Labour Union atum henlo Lasini litum asong aphan setami ke AEC kacharia tumpen nanglang pona sonti mesenji pusi kalua maipu mensing rong pipen ningjepon tumpi ma pulutang ke tum kerap setami nondam tangan ta majok atum tandang rapon pe majok alidar atum ba keja atum da council keja atum ta nitum nang rap dum de lasini tum ningduk lo nitum chongda chutulo litum Karbi Anglong mane lebar dopik din hajira ka chongda tumna dopik latum ta phantani tum warsai pitekte nitum lebar union tum ta warsai pitekte buti nitum ta alang litum handa sapsuni tum ningchiduk memelam thekela lo athema da Karbi Anglong Karbi rat tum council tum yong sini tum phan nangra bre blutini tum komalo ni tum dak chongda chutulo tum koma phan sini tum chakha rampo lasli tum pachini kila pulo alang litum sita mane tum phan labang sunang kelang ponji ka alang litum hello nang ke ja ponji para alang litum si kadok aweni tumpan nang kalana ponja tumyong sinang lana pon pepete dak Karbia khe tum koson si rengdok ring ni pen ka chongda dun ja phan awar sai koson si litum sarkar pen ba council pen koson si litum phan nang kerap ja phan ka alang litum long si min por Nilituma kemang laki Sorkara hin pen labor bill labang nang pachun pinang jipusi kedamtang apor hot pen stame pin puralu pipajir ponlo bonta ningkan hini sose pleng therapy satame bang swabil nang pachun pipelang pusi bidasing rong pipen pherangkia thengno ningjepon Because of the labor bill I have announced more than 3 years ago started and we have submitted a memorandum to the Union Labour Minister of India Sir Santosh Kumar Gangwar still not implemented and not resoluted for our labor bill. That is why we have to do for the adhesive of our resolutions passed. Rajas Teron report Karbi Anglong Live